Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena Radio Bula Duavata, rau mai veivakamarautaki tiko ni ya vei keda o Josefa Namatua kei Rosie Sagaitu ena italanoa ni Tuveiwaki. Dau levu sara na italanoa ni Tuveiwaki eda rogoca ena veisere, eda mai rogoca tiko yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia, ko ga au tukuna tiko, Tuveiwaki na gauna oqo sa sega soti ni dua tu na ka, e, baleta ni sa rawarawa na noda veitalanoa ena talevoni, sa sega ni da na oca tiko na vaqara phone card, se me da laki vaqara mada ga me dua e tiko na nona talevoni se na payphone ena dua na gauna makawa sara. Gauna oqo sa rawarawa tu ga na noda veitalanoa, rawa ni veitalanoa tu ena veiminiti, ka da sa veirai tale tu ga ni da veitalanoa tiko, e, sa sega tale ni vaka me da na kaya ni bibi tu na veitalatala se na Tuveiwaki. Au dau raica tiko noqu nana lailai se qai mai vica toka ga qo na vula, au kila se qai mai vula rua tiko qo, ia na veitalanoa e taladrodro tu ga na veitalanoa ena veisiga ena talevoni, e. Rawarawa tu na bula, rawarawa tu na mai vaqara silini, na mai vili niu i Merika se vakacava. Vaka tale ga kina vei kemudou na sa biubiu tiko mai noda, dou gole tiko yani Australia, New Zealand, ena vuku ni vaqara na bula, dau tukuna ga e dua na noqu turaga naita, na bula qo na bula ga ni vaqara, e. Ia, au tukuna tiko yani qo na bula ni Tuveiwaki, na noda mai gole mai ena vanua lelevu eso, na mai vaqara cakacaka me rawa ni vakatorocaketaki tiko kina na bula mai Viti. Ia, au nanuma lesu sara na nodratou na irogo, eda rogoca tiko ena irogo. Ia ni bera ni qai mai rogoca ena irogo, a veitalanoataki tiko mai vale na vica na macawa sa oti, na kena rivarivabitaki tiko na nodra, kila, dua na mataqali, dua na cakacaka beka, e. Era, se dua beka e lako yani ka ra sa laki kau tiko mai, sa ra laki recruit-taki tiko mai eso mai Viti ena vuku ni cakacaka, dua na cakacaka mai Canada, sega tiko ni matata se na cakacaka cava era lai cakava, ka qai lako tiko na veitalanoa ya, vakacava kevaka e, kila, e dua na vanua butobuto, na cakacaka butobuto, era na laki vakaitavitaki kina o ira ka ra na lako tiko ya i Canada na vuku ni cakacaka. Na vuku gona ga ni noda vaqara tu na bula, kei na vanua e rawa ni na, e rawa kina na bula. Ia, dua na itukutuku rogorogo vinaka oya, ke da rogoca, da vakamuria tiko na itukutuku mai na irogo mai Viti, ni sa na vakalawataki tiko oya o ira kece era na gole yani me ra laki vunau ena vuku ni cakacaka eso, se me ra lai veikau mai ena na mai cakacaka ena veimatanitu lelevu tale eso, e sa dodonu me ra na laki vaka lia fomu, me ra laki volai, me kilai tiko na mataqali cakacaka cava, na cava, na vanua era lako yani kina, na kena, kila, matailelevu, matailalai kece sara, na itukutuku kece sara, me na matata tiko ni bera ni na qai soli vei ira na nodra, na veivakadonui me rawa ni ra lako yani, ra laki vunauca beka na cakacaka, na mataqali cakacaka e rawa ni da mai cakacaka kina, o ira na agencies. Ko vaya, ya dua na tukutuku rogorogo vinaka, baleta au vakasamataka lesu tale na neitou a veitalanoataka tiko ya, qai lako, na ka ga e lako mai noqu vakasama, e. Dodonu beka me dua na porokaramu me ra, kila, ni ke ni da lai cakacaka e dua na vanua, na matai ni ka e caka na orientation, e? Orientation, ya vaka me da lai veikilai, me da sa qai lai vakamatatataki vei keda na cakacaka. Ia, au qai vakasamataka, ya tale ga na vakanananu vata ga oya, e rawa tale beka ga ni lai caka vei keda mai Viti, ni dau lako yani vaqo ira me ra laki recruit mai, se me ra lai veikau mai na vuku ni cakacaka i vanua tani, de na vinaka me na dua beka na porokaramu oya, na tabana ga ni veivakararamataki tiko, me vakamatatataki tiko vei ira na se bera ni biu vanua mai, se bera mada ga ni ra lai biuta na nodra ivola kerekere, me ra lako yani, se me ra kauta yani na veika kece sara e lavaki me ra lai cakacaka, me na vakamatatataki vei ira. Qo na mataqali cakacaka, na ituvaki ni draki, na veigauna so na gauna ena vaqo, so na gauna ena vaqo, na kila na vanua ni na lai vakaitikotiko kina ena vaqo, baleta me kua ni ra lako yani ra qai laki, kila, me qai ra lai kidacalataka ira na, ni duatani na ka era namaka mai, duatani na ka era laki sota kaya, e. E rawa ni tou kaya o kedatou mada ga qo, levu vei kedatou na biubiu mai Viti, tou lako mai Merika, e duatani na ka beka tou a namaka mai, Dua tani na ka tou mai sota kaya, e vakabibi kevaka tou sa lako mai, sa tou rogoca tiko mai, se tou sa dau tu mai Viti, sa dau tou rogoca tu na levu ni lavo e tu yani Merika. Ia, e dina ni tu yani levu ni lavo i Merika, ia sa vaka tale ga ya, e sega ni rawarawa na kena mai cakacakataki. E dua na ka au kila ni rawa ni na dau dredre, na dredre da mai sotava, ia na bula ni galili. Kevaka me da lako taudua mai, dua mada ga na ka ya na bula ni galili, oti ya me da qai lako mai kevaka eda mai tu vakararavi, sega ni rawarawa, ka dodonu tale beka ga qo me na rawa niu kaya, tiki beka ni porokaramu ni veivakararamataki ya se na orientation, ni bera ni da qai biu vanua mai me da lako mai vaqo vakacakacaka, kevaka o ni gole mai, me na dua na vakaleleci kemuni mai na dua na vanua ki na dua na vanua na cakacaka mo ni na gole kina na lai cakacaka. De na vinaka mo ni na vakarautaka tiko na nomuni vodovodo, na sau ni benisini, na veika lalai vaya, kevaka o ni mai tiko na dua na vanua, sa tekivu rawa na cakacaka mo ni na rawa ni na veivuke tale tiko ga na sau ni rent, na ka lalai vaya. E levu vei keda lako mai sega ni dau vakamatatataki tu mai vei keda na veika vaya, kau marautaka sara na itukutuku e rogo mai Viti oya, vei ira mada ga na gole yani na vei agencies era lako yani me ra lai vaqara tamata mai Viti, ra kauti ira mai kei na veivanua eso, matanitu lelevu eso, e sa na dodonu me ra na laki vakalewe fomu, me ra na vakamatatataka sara ga na veika eso me baleta na nodra bisinisi, nodra kabani, ni bera ni qai soli vei ira na veivakadonui me rawa ni ra lako yani, ra qai laki vaqara tamata me ra lako mai me cakacaka. Ia, au nuitaka ni na dua na gauna ena vakayacori tale ga ni na tauyavutaki tale ga e dua na porokaramu vaya me vaka tiko na orientation, keda sa kila tiko na mai cakacaka e vanua, ina vanua tani, ni bera ni da lai cakacaka na lai caka mada na orientation mo kila na cava soti e dodonu mo na lai cakava, nomu itavi, na veika e dodonu mo na namaka tiko beka yani, e. Nuitaka ni rawa ni na soli vakasama tiko ya na Radio Bula Duavata ni sa sivi toka na 6 ena 20 na miniti, totolo sara tiko na toso ni gauna. Vakavinavinaka tiko vei kemuni kece na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ke se qai matai ni gauna nomuni sema mai, kerekere tiko ga dua na like, follow us. Rawa ni qai wasea toka ga yani na nodatou vatavata, ke rawa tale ga ni o ni subscribe mai eso na porokaramu e dau mai lewe tiko ni noda porokaramu vakamacawa ena veisiga, e dau biu tiko yani ena neitou YouTube channel. Rawa ni o ni na qai rogoca kina na veiporokaramu eso, kevaka o ni rawa ni sikova yani na YouTube channel, me dua tale ga na like, ni subscribe tale ga kina, share, ena veivuke sara ena kena qaravi tiko na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vakabula tiko yani vei Misaele Mate Vakaloloma. Ni bula vinaka Misaele, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, ni sema tiko beka mai vei. Vakabula tale tiko yani vei Semisi Raibevu, vinaka vakalevu Semisi na sema tiko mai ena coal mining town na Gippsland, Victoria, Australia. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Bula vinaka Mels, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena city levu e San Francisco. Vaka tale ga kina vei Vili mai na Likuivalu, vinaka vakalevu. Bula vinaka naita, vinaka na sema tiko mai. Bula vinaka Gloria Kitikiti, vinaka, vinaka na sema tiko mai. Emosi Mule, ni bula vinaka. Bula vinaka Anna Rose Hoyt, vakabula tale tiko ga yani vei Lu Waqainabete, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Koroiwasa kei kemudou kece sara mai na Wailea Street mai Vatuwaqa, vakanuinui vinaka tiko. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko. Vakabula tale tiko ga vei Andy Mario. Bula vinaka Andy. Thank you, thank you for tuning in. Please share our page. Vakabula tale tiko ga yani vei Raiyawa Milo, Milio, ni vosoti au. Raiyawa Milio, ni bula, ni bula vinaka, sema sara tiko mai Wainadoi ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Nei Mereani Ernest, ni bula, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Petaluma. Bula vinaka Farmer Man, sema sara tiko mai Samoa ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Nei Mua. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa. Bula vinaka Francis Covunisaqa, ni bula Radini, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudou mai Tongarewa. Elesi Wong, vinaka na sema tiko mai. A special vakabula to the big boss, at the San Bruno Kava Bar. Rakesh Kumar, thank you for tuning in. Please share our page. Vakabula tale tiko ga vei Adi Atelei Teni, bula vinaka Adi, bula vinaka Solomoni Turaga mai Muri, kei kemudou kece sara na sema tiko qori mai na Zion Shopping Centre mai Tavua. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Bula vinaka Joe Lesuma, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lautoka. Vakabula tale tiko yani vei Nawaqa Egi Joy. Bula vinaka mai Tau, sa dede, sa dede. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko mai Santa Rosa. Vaka tale ga kina vei Mele Koto kei Harry Koroitamana. Vakabula tiko yani vei kemudrau na sema tiko mai. A qaqe toka au vakasarava na loma ni koro vakatu. Loma ni vanua yaco i sawa na mo ni rogoca. Vakadagavau, vakairavau, vakadagavau, vakairavau mo ni rogoca. Ni sa dau bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa mai rawai o yau mai vei iratou na Voqa kei Monia na Radio Bula Duavata, kauta mai kina na gauna ni sa mai oti oqo e 23 na miniti me 7 na kaloko. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka na qai sema vou tiko mai ki na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Ke se qai matai ni gauna o ni sema mai kina, kerekere, dua ga na share, dua na like, dua na follow, subscribe ina neitou YouTube channel. E dua na tamani veivuke levu oya o ni na vakayacora tiko mai ena kena qaravi tiko yani na noda vatavata, na noda veiqaravi, noda porokaramu ena veisiga. Au rawa tale ga ni o ni dau vakaitavi mai kina, kevaka e tu eso na ulutaga o ni vinakata me na mai veitalanoataki yani, so beka na ka o ni na via kila, ni volavola mai vei au, vaka tale ga kina vei Tupe, Pax Mels Nanovo, ya na yaca e vakayagataka tiko koya ena nona Facebook se na Messenger, vaka tale ga kina vei Talei Matakibau, rawa ni o ni volavola tale ga yani vua, me rawa ni keitou na qai mai vakayagataka yani, veitalanoataki yani na ulutaga cava ga o ni kerea tiko mai se na veika o ni via kila ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Au vakamacalataka tiko yani e dua ga na ka ka mai veitalanoataki sara tiko vakalevu ena gauna oqo, oya na kena sa levu tiko na butako, levu tiko na butako, qo na online scamming, e. Au kila ni vuqa vei keda eda sa kila vinaka sara tu ga, ia, me vaka ni ra sa qaseqase o ira na dau butako tu qo, e so na gauna keda na sega sara tu ga ni kila ni lako tu mai na, ni duatani tu mai na kena lako tu mai na kerekere, se na dua beka na messenger, lako mai na text, se na email, oti ya da qai mai rawai rawarawa tu kina, e. Da sega tu ni kila ni duatani tu mai na nodra ivadi o ira na vakauta tu mai na ivola oya. Koya sa era veivakasalataki tiko kina na tabana ka ra dau qarava tiko na cyber attack, cyber bullying, se na fraudulent activities, ko na veika va oya, era veivakasalataki sara tiko kina meda dau qaqarauni, kau a biuta tiko yani, kevaka eda, o na vakalewe fomu se dua beka na message, tukutuku vakau yani ena nomu messenger, se na email, se na text, oti ya qai, vaka iko biuta kina na nomu naba ni talevoni, se na yacamu, qai kau tiko sara na nomu volavola ya, se na nomu vakaitavi ya, biu tiko sara ena dua na website, e. Na website, na ka ga era veivakasalataki tiko mai kina meda na qaqarauni tiko, da raica vinaka na website ka da sa kau kina oya. Ni tiko kina na kena loka. Ya na gaunisala e rawa ni o na kila kina, e vakayagataki tiko mai e dua beka na dau butako e sasaga tiko mai ya, se e dua ga na itukutuku ni veivoli e lako sara tiko ga yani ena kena sagai tiko ga na kena biu tiko ga yani na itukutuku ni veivoli. E dua na gaunisala e rawa ni da na kila kina, e dina beka oqo se sega, oya na nomu na raica na website kevaka sa na mani o tukuni o, you redirected to a website, mo qarauna vinaka mo na raica na website ni tiko kina na ivakatakilakila oqo, e, na loka, na padlock, ni tiko kina kena ibalebale ya. Ya e tukuna tiko vei iko ni dina tiko na website oya, e sega ni ra vakayagataka na website oya o ira na dau butako. Au nuitaka ni rawa ni da na qaqarauni tiko kina, na gauna tale ka tarava, o dua na ka o vakalewena, qai kau tiko kina dua na website, mo nanuma vinaka me ko na dau raica ni tiko na loka oqo, na vakatakilakila oqo, kena ibalebale ya that it's a secured website, ka eratou biuta tu eso na porokaramu ena loma ni website oya, me yadra yadravi tu kevaka e dua e sasaga yani me na butakoca na noda itukutuku se na keda itukutuku, e. So ga na ka me da na qaqarauni tiko kina, yadra yadravi tiko kina, baleta na gauna oqo na veika kece ga da sa cakava online. On our technology, e? Technology na gauna oqo e sa duatani, totolo, ka rawarawa sara ni da na kuitaki kina kevaka e sega ni da na yadrayadravi tiko. Koya e sa bibi kina, baleta sa levu na butako e yaco tu qo, ka ra sa, koya ga au tukuna, era qaseqase na daubutako, e dua na ka e veitalanoataki tiko vakalevu qo, vei ira na dauvakasalataki keda ena veitabana vaqo, ni dua na ka era vakayagataka tiko qo na daubutako, ya na nodra volitaka tiko mai na noda lako vakagade, na gade se na vacation. vacation destination, na nomu vodo na waqavuka, na kena na tikite era volitaka, na isau lailai, kei na nomu na rawa ni na lako laki vakaicili se mo na laki tiko ena dua na otela ena sau lailai sara, qai biu toka mai na vacation packages ka ra sau vinaka. Ia, dodonu meda na qaqarauni kina baleta ni ra sa vakayagataka sara tiko ga vakalevu na dobutako ena gauna sara ga oqo, vakabibi ni da sa vakanamata tiko yani oqo ki na draki katakata, ka au nuitaka ni rawa ni da na yadrayadravi tiko kevaka sa mani o biuta yani na nomu information, na yacamu, na nomu address, na so beka na website sa na kerea mai na nomu debit card number se na credit card number mo biuta yani, se na social security number mo biuta yani. Dua na ka kevaka sa na mani o yaco sara na dua na website, na gaunisala rawa ni o na kila kina e dina tiko na website oqo, se ra vakayagataka tiko na dobutako, oya mo na raica tiko na loka, se na padlock, ni tiko vata kei na vanua e volai tiko kina na website oya. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya. Dua ga na ka meda na yadrayadravi tiko kina ena gauna oqo ni sa ka kece ga e caka, eda sa cakava tiko ga ena noda talevoni, na noda, everything is done online, e? Koya meda na rawa ni da na qai veiwaseitaka tiko yani. Sa vo toka e 17 na miniti me 7 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Via vakabula tiko vei Ana Damoni. Bula vinaka, bula vinaka Sister Damoni, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Seko Veroko, vinaka, vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni kotikoti vakayacori tiko qori mai Melbourne, Australia. Vakacava tu na draki? Au nanuma de sa dau vakila tiko mai na batabata mai yasana qori. Vakabula tale tiko yani vei Elesi Wong, vinaka vakalevu na sema tiko mai Rewa. Isa, vinaka vakalevu, dou bula, dou bula mai Toga Rewa. Au na qai saga meu vakatagitaka yani na nomudou sere. Vakabula tale tiko ga yani vei Solomoni Turaga mai Muri, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena dina taucoko, e? So qo e kerea tiko mai noqu password niu sa winitaka e 200 na dola. Au, io, na ka e dau lasa kina, ni so ni sa tukuni mai iko sa winitaka na vica na udolu na dola, ia me vakau yani vei iko na vica na udolu na dola qo, o iko mo na sauma mai na kena isau ni vakau yani na nomu ilavo, me qai saumi tale ga na kena insure. Io, vaka era da qai veidredrevakitaka. Io, so vei keda, e rawarawa ni da rawai tu ena ka vaya ya, e, ni da sa raica tu yani. Oi, ena vakau mai vei au, sa winitaka na ilavo qo. Dina ga ni ko kila tu iko, e sega ni dua na ka o a vakaitavi kina, e, mo lai winitaka tu kina na udolu ya, e. Ia qai dau tukuni mai, vakauta mai. So na gauna ni dau lako mai vaya na so na email me lako mai, au sa dau tukuna ga yani. Io, kerekere, dau tikiva ga na ilavo qori ko sa winitaka, dau sauma kina na kena fees, kei na kena insurance, qai vakau mai vei au na kena vo. I kea sara ga sa dau yala sara ga i kea na veitalanoa. E so na ka meda na yadrayadravi tiko kina, e. Bula vinaka Bubu Maova mai Dravuni, vakabula tiko yani vei kemudou mai Dravuni, vaka tale ga kina vei Jimmy Matanatabu, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga vei Marama Knight, ni Qalivutu, vinaka na sema tiko mai, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena nomuni tereni tiko qori. Dua na tereni caka tiko ya. Vei D Lady D. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani ena nomu tereni tiko ena sigalevu, ena yakavi nikua, o Steve Murphy, au vakabauta ni tereni tale tiko beka ga o Steve Murphy ena gauna oqo. Oni Tinai Betty, dou bula, dou bula vinaka mai Phnom Penh. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena sigalevu nikua, se na yakavi beka nikua. Vakabula tale tiko yani vei Lela Luvu, bula vinaka naita, sa dede ko ni yali mai. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vakabula tale tiko yani vei Bale Kiwai Sulia, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nadi. Yvette Niukapu, vinaka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Vakabula tale tiko yani vei Mele Koto, Nawaqa Egi Joy, bula vinaka, bula vinaka marama tau, vaka tale ga kina vei Joe Lesuma. Sema sara tiko mai Lautoka, sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Misaele Mate Vakaloloma, vinaka vakalevu na sema tiko mai Misaele. Vakabula tale tiko yani vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai na city levu e San Francisco. Vakanuinui tale tiko ga vei kemuni kece sara na veiqaravi tiko ena tabana ni ovisa, valeniveivesu, vei kemudou na tabana ni ovisa, kei kemudou na timi ni Fijiana, dou cici, dou qito tiko qori mai Perth, Australia. Bula vinaka Magi. Na matamu wale ga. Au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Na matamu wale ga. Au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Noqu rosi rui mosimosi na matamuni. Nei Adi, au tulo kau vakananumi iko. Dodomo lei ni yalo oqo. Isa noqu lewa mo kila. O sa iko ga and oh, oh. Au mai vatitiqa. Lei na matamu wale ga. Au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Na veikilai oqo daru bucina sa iko lewa. Lewa au diva, isaluaki ga matani civa, seni rosi mosimosi isa buna. Au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Na matamu wale ga. Isa lei buna, lewa mo kila, sa iko ga, sa iko ga. Na matamu wale ga, au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Na matamu wale ga. Au sika lutu kina lei na gudia vakananuma lesu tu. Adi mai moce ko kauta na yaloqu. Ena Radio Bula Duavata na itavi sere oya, sa mai votu kina oqo e 7 na miniti me 7 na kaloko. Sa mai cava tale tu ga kina na noda gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai na ika10 ni siga ni vula o Epereli. Vakanuinui vinaka tiko, vakavinavinaka tiko vei kemuni na veitomani tiko mai ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Au sureti kemuni meda mai veitomani tale tiko yani ena yakavi ni mataka, gauna vata ga ena yakavi ni mataka na mai tomana tiko yani kina na veiqaravi o Ratu Peceli Nanobo ni qai nanamaki tiko mai kina. Ia na gauna mada ga oqo na via vakabula tiko yani kina, vakamoce tale tiko ga yani vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, bula vinaka. Savenaca Damuni, bula vinaka. Veinanumi tiko, veinanumi tiko vakabibi vua e dua na turaga na wekana mai Namara i Ra. Sa mai kacivi koto na nona bula ena mataka ni Siga Tabu ga se qai oti oqo, Epi Naioba Kolinivala. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, sa noqu masu me na sobu tiko na nona vakacegu na Tamada sa cecere sara vei kemudou na nona matavuvale kei na isema, na veitokani. Bula vinaka, bula vinaka Steve Murphy, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere oqo o Sera Tivuya, bula vinaka Sera. Vinaka na sema tiko mai, mai na siti levu e San Francisco, kau vakabula, vakamoce tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko oqori mai Seattle. Dou bula vinaka na matavuvale nei Tia. Dou gunu, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, bula vinaka Peni Sokini, da qai mai veirogoci domo tale tiko ni mataka. Rawa beka mo na vakataki au. Isa bau volavola mai, o vola e dua ga na ka. Dua sara mada ga na vosa, au na masulaka dina ga. Dua sara mada ga na vosa, au na masulaka dina ga. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qavokavoka. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai.